Asenok den Tsüngrem o ka züngdi. Osang Tajung Johan 17 nungi, ni asenok den Tsüngrem o tatsüka züngtsü. Osang Tajung Johan 17, tokong 20 nungi, tokong 20 nungi 23 tashi. Item asoshi dang ni sarasademer masü. Saka parnok o ajanga, kü dak shiri amanger parnok asoshia ni sarasademer. Nai ne yok ta alimai amangtsü asoshi, ni ne dak aser na kü dak aliba ama, parnok ka dang küma asenok dak lidakjang. Asenok ka dang aliba ama, parnok ka dang alitsüsa, nai sentsüwangshi kechi kü nem agütsü, aji ni parnok nem agütsüogo. Ni parnok dak, aser na kü dak, anungji parnok jungjunga ka dang akümtsü asoshi, aser nai ni yok, aser nai ni meim ama, parnok meimer ta alimai metettsü asoshi. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o agi asenok ajak maneni moajang. Asenok den sarasademdi. Temeranger temeshi koda Tsüngrem, mapang tatsüka, ne o dangi Oba onok meyipdang, ne o ajanga nai onok moajang, na onok den tatemba lidakjang, aser iba o ajanga onok ajak na nungi temoatsü angutsüsa, ni tashi maiba taküm, Kibuba nai bendanga kiang, na kü den tatemba ali nungdang, nai tashi tasen agütsü nungdang, Kibuba Yisu, ni ne o kuli sütettsü. Anungji Kibuba, iba mapang tatsüka ya, na onok den tatemba lia, nai onok ajak moajang ni ta sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Tanü alima nung tamang yimsü tapu balala aika dang lir. Aser item tamang yimsü balala ajak nung temeim atema parnok ya jembir, aser temeim tesayuba agüja lir. Saka tamang yimsü ajakji kasa masü. Aser yamaji tamang yimsü nung, parnok yimsü tesayuba ajanga, nübur rongnung telemsa, kidney telemsa parnok aliba agi, yamaji temeim ya, parnoki temeim atema jembiaka, temeimji telongtet ka nungdang, parnoki amshiba asenoki angutsü. Oda tamang yimsü ka nung, parnok telok ana, aser iba telok ana ja, parnok kati ka anemtepba. Mesüra parnok tamang yimsü nung, parnok nisung rongnung telemsa pungu, aser yamaji kati ka den majurteptetba, aser longjema malitepba, item amalaji lir. Yangi tanü kodang asenoki bushidang odir, asenok tamang yimsü yabo, iba ya masü. Asenok Christian, asenok tulu tila kecha telemsa mali, kin kidong telemsa mali, aser yamaji asenok Tsüngrem tsüngdang ajak kasa, aser temeim ta asübaji ajak kasa atema yangi asenoki shia angur. Tanü yangi o ka, ni asenok den shinüba ya, asenoki ecology atema asenoki jembir. Ecology tetezü, asenok meketa aliba tzü mopung, arem, aser shirutem, kechi sena lir, item moazüka ayutsü atema. Aser item ya, timaki asenoki benshitsü atema, asenok meketa environment koba lir, iba asen meketa alibatem tiptema ayutsü atema, asenoki jembir. Aser iba atema tesayuba balala agütsür. Asenoki arem leptok nung, aser asenoki ali nungi rongsen bushidang, iba nungi tzü menendaktsüba, mopung menendaktsüba, item tapu balala, asenok meimchiri ajurur, aser iba ajanga, asenok meimchir atema alima nung talitsü mejungi akümba asenoki otsü jembir. Saka asenok oda laishirtemi mesüra aiben asenoki sendokba ka, saka lipok nungi tenteta yutsüba ka lir. Aser ecology atema ya, theology of the ecology, iba atema asenoki jembi arogo. Saka yangi, Tsüngremi tetenzük nungi, yangi theology of human ecology, human ecology atema Tsüngremi jembi aru. Asenok meimchir meketa liba liruba, aser asenok inyaksangshiba, aser yamaji asenok meimchir nungi koda alima merükteta, aser sengjema lidaktsür, iba atema Tsüngremi iba ecology ya lipokdak nungi pai tenteta yutsü. Iba environment, iba liba liruba, meketa aliba, iba ya lipokdak nungi pai iba ya tenteta yutsü. Asenoki aibentsü mopung atema jembir, aser iba ya shitak, aser ibaji jembitsüla, saka tanü asenoki theology of human ecology atema asenoki aiben iba ya tongtibang masü ama asenoki bilemer. Tsüngremi tetenzük nung, pai kechisarena poktetdaktsü, pai kechisarena yanglu, aser item rongnung, pai nisungji pa laka nung pai yanglu, aser pai nisungji pa mesükba nung pai yanglu, aser nisung yanglur külen, tebur pai yanglur külen, tetsür pai nisung tesüret nungi pai iba ya yanglu. Aser iba ya kodang asenoki reprangdang odir, Tsüngremi ashi, nisungji kecha alitsü majung. Anungji ni pa asoshi, teyari teper tajung ka ni yangluti ta. Lipok 2 aser 19 nungji asenoki shia angutsü. Aser kodang asenoki züngyonga aludir, yangji pai kodang teyari teper tajung, yaritepa, meimtepa alitsü atema, kodang pa iba ya yanglu, pai ibaji junger ta pai reprang. Aser ibaji dang masü saka tebur dangi iba tetsürji anir kodang aru, tebur ya shi, kü tert nungi tert, kü shi nungi shi. Anungji tena shi ka nung kümer alitsü. Aser yamaji tena kati ka yaritepa, pelatepa, temeimtep nung, telongjem nung, tena alitsü atema, iba human, asenok meimchir, liba lirutsü atema, iba environment, iba ecosystem ba ya, Tsüngremi tetenzük nung, yamaji tenteta yutsü. Anungji kodang asenoki reprangdang odir, iba meimchir atema pai kechi tenteta yutsü, iba ya tanü kechi tia nung, aser asenok meimchiri kechi tangatetba nung asenoki iba ya amshir. Iba lipok nungi tenteta Tsüngremi yutsü toktsüba ya, asenok meimchir meketa, liba lirutsü atema, inyak sangshitsü atema, kechiba inyak, Tsüngremer nükjidongji, temeimtep nung, telongjem nung, teputep nung, kati ka taoba ta alitsü atema, pa iba nükjidong nung, pa iba ya tenteta yutsü. Aser iba ya kodang meli lir, idangji meimchir meketa liba liruba ajunga menena toker. Aser iba menenba ajanga, yamaji alima tebur mejungi akümer. Anungji Tsüngremi Noah putu mapang nunga, nükjidong tulu yur, yamaji yanglu, saka liyonga aodang, Tsüngremi meimchir, temulungjang nung bilemba ya, tamajung dang parnoki bilemer. Parnoki tamajung dang inyaker. Aser pai aji nung, pai koda merükteta, aser temeshiba nung, temeimtep nung, telongjem nung, alitsü atema yanglu, item ajunga raksar, azü tokshiba, kati ka anema apusoba, mapa tamajung kechi lir, item ajak meimchiri inyakba ngur külen, Tsüngrem temulung shirangba, aser pai yangluba ajak samadaktsüta atema, pai mapa yui. Noah aser par kibong dak alaka ajak samatsüba asenoki Laishiba otsü nung asenoki angur. Anungji yangi Tsüngremer nükjidong, pai asenok iba alima nung toktsüba ya, oda iba liba liru tajung nung asenok alitsü atema, pai iba ya yanglugo. Anungji yangi Johan tapu 15:12 nung, ni nenok dang kechi koda meim, aji oda nenoka kati ka dang meimtepang, ibai kü temelaba ozüng lir. Ibai kü temelaba ozüng lir. Asenoki tesüiba mapang nung amshia aruba Laishiba nung, yangi ka shiba, yangi shia aliba oji, aji oda nenoka metemer o metemer na meimtepang ta shia lir. Saka tang koba translation asenoki tasemba ka benar agi amshidaki, tang tamshidakba nungji nenok kati ka dang meimtepang. Aji telemtet ka magütsü. Metemer o metemer na, ajibo metetaba aliba, anasataba aliba purtem asütsü ako. Saka yangi artsü kecha makai, kati ka dang meimtepang. Anungji kati ka dang meimtepang ta asüdang artsü kecha mali. Anungji yangi kati ka dang meimtepa, kodang asenok lidir, idangji Tsüngremer nükjidong ya atalokdaktsütsü. Meimchir liba liruji, tesünep nung, temerüktet nung, yimji yimjung nung, aser yamaji tepela nung alitsü. Iba ya Tsüngremer nükjidong. Aser yamaji, Yisu ya asenok nem inyakdaktsünüba, aser pa tesayuba, iba ya lir. Aser iba kasa mesükba Rom tapu 12, aser tukong 17 nungi 18 tashi nung, yangi iba Tsüngrem o ya kia yamai shia angutsü. Shinga nema tamajung melen tamajung takütsü, nisung ajak tsüngdang kechi ochi lir, ibaji inyaktsü nükjidong yuang. Kokrabang nai nisung ajak dang yimjung nung liang ta yangi shia lir. Nisung ajak den yimjung nung liang. Tesüiba mapang, tebu melen tebu, tenük melen tenük ta jembiba Tejen Laishiba nung nguogo. Saka yangi Yisui shinüba ya, tamajung atema tetoktep, tamajunger den tetoktep, toktepa tejembi, toktepa tinyak. Saka kechi tajung lir, kechi tajung ibaji dang, aser Tsüngrem tsüngdang kechi tagizüktet, ibaji dang benshiang, aser ibaji dang inyakang ta yangi iba Laishiba yagi, iba Tsüngrem o yagi asenok dang ashir. Saka yangi asen maketa aliba purtem, aser ajak, nisung ajakji kasa masü. Saka parnok dang asenok kasa akümtsübaji menüngdak. Saka asenokibo kechi tajung, tajungtiba agi asenoki agütsütsü atema iba shia lir. Mati tapu 5, aser tukong 13, aser 15 nung, 14 nung, o ka shia lir, nenok alima metsü, nenok alima tesangwa, iba atema shia lir. Anungji yangi asenok ya, iba alima nung toktsüba ya, meimchir nem tanang agütsütsü atema, asen mapa nung tanang chitetdaktsütsü atema, asen o nung tanangjitetdaktsütsü atema, asen shisatsü nungi adokbaji, alima atema tanang asütsü atema, tanang ta asübaji, iba dang alema tanga kecha mali. Anungji yangi Yisui asenok dang tesayuba ka agütsüba ya, ne mapaji tanang südakjang mano, ne oji tanang südakjang mano, ne shisatsüji tanang südakjang mano. Kechisüra na dak nung ya adokbaji alimai tanang chitettsüsa na liang mano. Tetezü, na nangba jagi, na makata aliurtem yagi, na ji anang asüng takua parnoki metettsü. Anungji yangi tanang liang ta asüba ya, asenok human ecology nung, asenok makata, asenok liba liruba inyaksangshiba nung, asenok dak nungi tanang adokdakja, asen loktiji nangdakja liang ta asüba o ka. Aser yangi tanabuba nung, tesangwa atema shia lir. Nenok alima tesangwa. Asen mapa tajung, asen ola tajung, asenok dak tajung adokdang, alimai asenok angudang, asenok dak timla agütsü. Alimai asenok dak arendaka meprangtsü. Asenok dak shisatsü tamajung lira, nisung ajaki arendaktsü. Asenok mapaji meshidakra, alimai asenokji tsübua reprangtsü. Saka alimai marendaktsüsa, metemeri metemer arendaka mebilemtsüsa, parnoki asenok dak shisa tajung aliba, tangatetba tajung aliba, mapa tajung aliba, iba ya angudang pela bilemtsüsa, naji liang mano ta iba ya ashir. Aser iba item ajakji human environment, asenoki tzü menentsüba, mopung menentsüba atemabo jembir. Saka nisungi nisung menentsüba, aser nisungi nisung memerükteti kümdaktsüba, iba atemabo asenoki züza toktsür. Aser iba atema asenoki mejembir. Tzü menen adok, mopung menen adok, iba yagi asenok shibo tepsettettsü. Saka asenok Tsüngrem den shidak lira, asenok iba tzü mopung yagi asenok samatsütsü makok. Saka asenok human environment ajanga, asenok meimchir liba liro nung temenen adokba ajanga, kü dak nungi adokba temenen agi ne tanela irutsütsü. Ne tanela irutsütsü. Aser na kodak limai aotsüba nungi, ni tetsüng nung ameter atsüzükba ama, ni na atsüzüker toktsütsü. Aser iba ya kechi ajanga, kü mapa ajanga, kü ola ajanga, kü taküm, kü liba liro inyaksangshi ajanga. Yangi, kechi koda sür, item ambanla, human environment, iba meimchir makata aliba menendaktsütsüsa koda sür adoker. Aser iba ajanga kechi koma aser, koda asenoki reprangdang otir, lokti nung o, oda makümdangi jembiba. Lokti nung asenoki oda tim asüba o talila jembi adokba. Iba ajanga asenok menen adoker. Anungji Yakob shidi, Yakob asem ya kodang züngdir, yangji o ya kodatsü saji, iba atema shia lir. Aser yangi temeliji Mika, aser tenükteklen rongnung temeli ya memeshiba tulu lir. Yagi temang rangben menendaktsür, aser yimya talongtsü mi adokdaktsür. Aser iba ya mi tilaka, saka arem ajak arunger ta Yakobi shia lir. Anungji iba ya tanga atema masü saka o atema jembir. Aser arem arungba ama, süngdong lidong tajung ajak rongraba aoba ama. Nai tsünüteter, inyakteter yuba, ner metemerti, makümdangi mi amshidang, ner lu ajak, süngdong lidong tajung ajak, rongtoktsüba ama. Yamaiji, kü o agi, tanela tajung aika, rongtoktsütsü, samatsütsü. Anungji, iba ya human environment atema Tsüngremi iba ya jembiba o ka lir. Kechi oda sür kümzüka wazüka yutsü. Asenoki arem arungba atemabo asenoki bilemer. Iba yagi asenok liba liruba nung timtem benarutsür ta. Ano tangnabuba nung, yangi, kodang asenoki reprangdang otir, oda asenok meimchir dak mokok aji lir, tenük merem lir. Aser iba ajanga kanga dang mapa iwi inyaker. Aser yamaji nisungi Tsüngrem atena mapa yoi tepset. Yangi kodang asenoki osang tajung mati, kodang asenoki züngdir, kechiaser mokok aji agi parnoki Yisu bendanga agütsü ta pai metet, Pilatei metet. Anungji Yihuda nungeri par Tsüngrem tepsettsü atema temulung olu, tepsettsü atema mapa yu. Aser iba ya kechi nung ya adok, tenük merem nung ya adok, mokok aji nung ya adok. Anungji Tsüngrem atena mapa yui tepset nung, Tsüngrem atena mapa yui yamaji samatsü nung, asenok meimchir, nisung nisung na tsüngda, asenoki inyaktsü, kecha arendaka malitsü, mapa yutsü, aser iba ajanga asenok meimchir rongnung, iba ajanga oda yimjung samer, temeimtep samer, aser asen environment, asen liba liru, asenok kümlung ta südi, mesüra Mongsembai ta südi, yangji item amala ali nung, asenok meket, Tsüngremi Amos ajanga o ka shia lir. Aser yangi Amos mapang nung Israel nung koda ochi mashi liasü. Mapa tamajung inyakba koda liasü. Shitak inyaktsüba mapa minyak. Ochi shia parnoki minyak. Tim mapa minyak. Anungji Amos 5 aser tukong 7-ji ya, ni kodang züngyonga ao, idangji iba ya ni angu. Nenoki ochi agi takok kümdaktsü. Aser temeshiba ali nung endoka toker ta Amos 5 aser 7 nung shia lir. Kodang alima nung ochi kodang mali lir, nisunger temulungjang khuremer, nisunger temulungjang jashir. Development mapa inyaktsü atema aruba rongsen. Aser yamaji lokti tejangzük atema aruba rongsen. Yangji kodang ochi mashi kodang inyakdir, alima nung alir meimchiri, ola matoktete, meshitete, saka temulungjang nung takok agi asonger, tanüngba ola adoker. Aser iba ajanga alima tesüleni atsüngtsüka ani aor. Tanü Amos mapang Israel nung kechi liasü, tanü asenok Nagalima kechi tia nung lir. Asenoki kanga metemdangtsü kanga nüngdaker. Ano koshia, alima tejakleni aodang, asenok tejakleni aor asüng, tesüleni atsüngtsüka aor. Tangar tejakleni ora, asenok meraktsüra, asenok tesülen, tangar sülen, tangar sülen aoba aji alitsü. Tanübo nai ochi mashi inyaker, nedang kecha nisungi meshitettsü. Saka iba takok aser temeshiba Tsüngrem o, koba ajanga ano koshia asenok den jembir, asenoki sendoka toktsüba ajanga, aser iba agi Kenabo asenok dangi meyipa arutsü. Alima koda koa, nüksa lua ajeper, mang ayimer. Kenabo asenoka iba kasa taku marokji asenoki ajemtsü. Anungji yangi asenok ajaki kanga dang shisadangtsüba ya, tzü mopung majungba agi alima nung meimchir ta litsü majung, asenoki jembir aji shidaka. Saka kü mapa majungba, kü ola majungba, kü liba liru majungba, kü inyaksangshi majungba agi alima menendaktsüba, human environment menendaktsüba. Aser iba ajangabo tanela aser alishi anaprongla atema timla samadaktsüba, nükjidong samadaktsüba. Iba atemabo asenoki sendoka yutsü. Kanga dang asenoki ecology atema jembir, aser environment atema jembir. Saka human environment kong lir, human ecology kong lir. Aser itemji asenoki sendoka yutsür külen asenoki tzü mopung atema dang jembir. Saka asenok anogoshia nüngdakba, aser anogoshia koba ajanga kodanga mesamaba taküm alitsü, koba atema Tsüngrem o nungbo tetenzük nungi jembia lir. Iba ya asenoki amatoker tanü yangi nokdaka lir. Anungji temeim atianutem, naji ner kiyonger, ner kidanger, na metemer atema kanga dang tongtibang. Aser asen atianu, asen kidanger, parnokji asen atema kanga dang tongtibang. Anungji kati ka mirutsü lira, asenok tsüngda temeim adoktsü, asenok tsüngda yimjung nung alitsü, aser iba ajanga alima senaba alitsü, aser alima memenentsü, aser iba ajanga asenok tanela aser alishi anaprongla timla mesamai asenok alitsü. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang.